Unjunta ila conduci este día na Gymnasium del Zamboanga City Electric Cooperative or SAMCELCO. Este para discutir acerca del estado del mencionado cooperativa, especialmente el plano de aumenta supply de corriente. Presente na mencionado junta amo el alcalde Ben Climaco, congresista Lilia Nuño, mga board of directors del SAMCELCO, mga intervenors desde el gobierno local, business sector, investment officer, city planning officer y otro pa mga stakeholders aquí na Diaton Ciudad. Durante la actividad, si Mr. Joseph Nocus del Mapalad Company ya contesta con el mga pregunta y clarificación del mga intervenors. Today we will be discussing with Yeah, go ahead. WMPC, el sabi kita mas antes, entrale na December, man-expire di su kontrata with PSAM na December of 2015, December 30. Pero nuevo pronouncement siya habla sila kay el expiration del WNPC taki na December 12. Quiere decir, el WNPC pwede ka nato man provide power na December of 2015, kasi este, December 13, mas temprano kaysa next year pa. So quiere decir, el kontrata di aton with WNPC at 50 megawatts, bastante kasi supply al pwede dale ka naton. So na di aton computation, maskin el teni kita problema na El Niño, el kontrata di aton na PISA el hydromix takiman se na 48, pero tadali lang sila kanato na 30 mas, maskin abahale taki na 17 megawatts, bastante pale si Entral WMPC kay medyo grande di suyo supply. So el Kaiser.